Byenveni Sesel, in ler aprezan pour topik konversasyon. E ozordi nou topik konversasyon nou pou koz lo bann reform ki pe annan dan lalwa ki sipoze vize ver proteksyon bann zanfan kont labi seksyel. E sa, anfet, i annan en komite ki'n ganny etabli, ki ti ganny etabli lannen pase, sa swivan gran skandal ki ti annan lo, nou kapab dir, en krim byen organize kot ti annan lenformasyon kot en bon pe zanfan ti'n ganny abize avek en group kriminel. E ozordi mon annan avek mwan ansyen Sef Ziz, ki osi en Ziz Lakourdapel ozordi, sa i Madanm Mathilda Twomey. Madanm Twomey, bonzour, konman ou sa va? Bonzour, Barbara, mon byen, mersi. Byenveni dan progranm ozordi, Madanm Twomey. Mon konnen ou progranm i enn tre sarze, me mersi pour fer letan pour vini. Dabor, Madanm Twomey, avan nou al lo sa size, mon ti a kontan demann ou, konman en premye madanm Sef Ziz Sesel, ou'n dan sa pozisyon pour en serten letan, ki mannyer ou dekrir en pti pe ou pozisyon konman Sef Ziz, se premye Sef Ziz madanm, si ou le? Ben, premyerman, ti en gran loner pour mwan, ti en loner pour tou fanm Sesel ki mon'n kapab ganny sa pozisyon. E in dir pandan 5 an, e ti en, parey, en term ase difisil, ki ti annan bokou defi, me ki'n donn mwan loportinite fer bokou sanzman, e osi donn mon lekor en sans epanouir, e anmenn en pti pe pli devan Lakour Sesel, zidisyer Sesel, stratezi ki nou'n adopte, bann sanzman ki nou'n fer. In vreman, pour mwan, vin en keksoz ki mon rekonesan avek pei ki'n donn mwan sa sans pour fer sa job ki mon'n esey fer. Ki kalite karakter ou merit annan petet pour deservi en pozisyon koumsa? I annan bokou dimoun ki dekrir Madanm Twomey, manman, sa pti madanm serye, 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 i dominer. Eski, ki mannyer ou met, ki kalite karakter ou krwar ou annan ki'n ed ou pour fer, deservi ou term 5 an? Anfet, mon krwar kalite ki ou bezwen, se ou bezwen tenas. Akoz ou pou ganny bokou kritik, nenport job ki ou antet en lenstitisyon, tou sa ki pas mal sa lenstitisyon la, dimoun pou met kot ou laport. Savedir ou ki responsab. E ou bezwen aksepte sa responsabilite. E an menm tan, menm ki ou pe ganny sa bann kritik, ou bezwen war en fason pour kontinyen travay. Menm ki pandan kritik i afekte ou personnelman, dan tou fason, ou kontinyen fer sa louvraz, akoz se ou ki ansarz, e at the end of the day, tou dimoun pe get ou, ki mannyer ou pou kontinyen menn sa semen, e alor ou kontinyen. Me si ou le, Madanm Twomey, nou sosyete Sesel in annan bokou sanzman konmela, en. Bokou krim ki ou pa ti pou vwar lontan, e sa i fer ki petet dan ou pozisyon parfwa, ou bezwen pran bann desizyon ki vreman drastik, vreman ferm. Petet ou ti santi ou an sekirite, ou pa ti santi okenn lafreyer letan konmsi annan bann gro gro ka ki vin devan ou, ou ti santi ou konfortab pour deal avek? Mon pa pou kasyet avek ou ki ti annan de trwa lenstan kot mon sekirite personnel ti ganny atake. Me mon'n ganny bokou sipor avek Rezistrar Lakour e avek lezot personn ki'n ansenny mwan en pti pe lo mon prop sekirite personnel e osi bann keksoz ki nou'n fer kot mon lakour pour fer sir ki mon sekirite i byen. Me selman osi mon ti adopte en fason travay e en fason viv. Mwan Seselwa, sa i mon pei. Si mon deside pour mwan al bazar dan Sanmdi, mon pou kontinyen al bazar, menm si mon en Sef Ziz, menm si mon en Ziz, akoz mon en sitwayen Sesel. E mon krwar, apre en serten letan, dimoun in apresye sa. Mon napa bodyguard, mon pa'n zanmen servi bodyguard. O komansman, ler mon ti pe ganny sifoke, ti annan en bodyguard ki ti'n donn mwan. Me mon'n prefere pa servi sa bodyguard, drive mon lekor preske tou landrwa kot mon ale. Mon ti le dimoun konpran ki mon parey avek zot. Mon imen parey avek zot. E bann soufrans zot pas ladan, bann anksyete ki zot annan, bann fristrasyon ki zot annan, mwan osi mon annan sa bann fristrasyon, mwan osi mon annan sa bann difikilte. Me si ou le, ou'n fer ou manda 5 an, si ou le, lwen avek ou zanfan, i pa'n zwe lo moral oubyen lo petet ou performans konman Sef Ziz? Wi, in en moman tre difisil pour mwan separe avek mon bann zanfan. Mon bann zanfan adilt, i oke, mon krwar tou Seselwa i annan zanfan adilt ki pa reste avek zot. Me mon pli gran lapenn se pour mon dernyen fiy, ler mon ti kit li, ti annan 12 an. Selman nou gard kontak, ou konnen, annan bokou fason gard an kontak konmela avek WhatsApp, avek tou kalite medya. E osi, mon ti annan lasans ki'n kapab vin kot mwan oubyen mon al kot li trwa fwa par an. E pandan lete, Lerop, i pas de trwa mwan avek mwan Sesel. E sa in rapros nou, e nou ankor tre pros ozordi. E ki laz i annan ozordi? Ben, le 15 Avril sa lannen, i pou ganny 18 an deza. Madanm Twomey, petet retourn en pti pe lo karyer. Ki bann keksoz ki'n preokip ou bokou? Konnen, i annan, par egzanp, letan nou pou asize fer refleksyon lo nou sosyete, nou vwar bokou zenn ki dan drog, koripsyon, parey ou dir, labi zanfan, zot menm. Pour konmsi kwa ki'n preokip ou en kantite letan ou'n sef ziz? OK, mon pli gran preokipasyon se ti lakse piblik avek lakour. Bann problenm ki dimoun i annan, bann kes ki zot anmenn ankour, bann kes ki ti pe trennen. Sa ti mon pli gran preokipasyon. Ki dimoun i a pe atann en ziz pas en desizyon lo son kes, e ti annan lenstan kot serten ziz i fini ekout zafer, en pov malere pe atann en desizyon. Lannen i vini, lannen i ale, ti napa desizyon. Ti annan kes ki ti plis ki ler mon ti pran, ti annan plis ki 12, 13 an, pa ti ankor fini. Sa ti mon pli gran preokipasyon, pour anmenn lazistis dapre lalwa pour dimoun. E sa i enkli ganny en desizyon lo en kes ki ou'n depanse, ou'n depans ou letan, ou'n depans ou larzan pour anmenn en kes ankour e ou pe atann en desizyon lo la, ki pour mwan i telman mal ki mon napa mo pour mwan eksprim sa santiman ki mon ti annan ler mon ti pe get sa lenzistis devan mwan. Lot keksoz ki ti pe preokip mwan, se ki mannyer nou ti travay ankour. OK? Ki ti annan fason pli fasil fer keksoz, me ou konnen nou abitye, nou annan labitid fer keksoz tel fason, e si nou pou anmenn en keksoz en pe pli diferan, dimoun pa le adopte sa fason viv akoz i diferan. Ti annan sa. Ti osi konportman serten mon bann frer ek ser ziz avek avoka, ki pour mwan i pa konvenab e i pa ti zis. E ti annan sa disiplin ki mon'n sey anmennen. Apre, mon lot konsern, se kalite krim ki pe pase dan Sesel, ki pe ogmante toulezour, ki menm si ou travay avek bann parti prenan, parey lapolis, parey prosekiter, parey prizon, ou santi enn ler ki ou pa pe al pli devan. E pour nou vreman mont sa lapant, se pour nou, nou bezwen gard lespwar. Gard lespwar dan lespwar ki keksoz pou sanze. E ki si nou kontinyen fer nou pti bout nou tou, toulezour, soulev menm keksoz, koz avek dimoun ki konsernen, ki nou ava fer sa diferans. Madanm Twomey, letan ki ou'n sef ziz, ti annan sa lensidan mon kapab dir ki'n sokan pour Sesel, e sa ti sa lensidan kot ti annan omwen 70, oubyen par lao 70 zenn fiy ki ti ganny abize seksyelman avek en group, nou kapab dir, kriminel byen organize. E apre se santans ki zot ti gannyen, ki'n fer dimoun en pti pe pli ankoler, dir, be, konmsi ki pe arive ek nou lalwa Sesel, dimoun kriminel i fasil, zot kapab get away fasilman. Petet sa in preokip dimoun. Ki mannyer petet ou konman sef ziz ou dekrir sa bann kalite lensidan koumsa? Well, pour dir ou laverite, pour mwan osi ti en lensidan tre enkeran. Mon'n pas bokou lannwit kot mon'n pa'n dormi. Me selman mon krwar avek distans ki mon ti bezwen mete pour mon kapab fer sa kes, mon'n analiz bokou keksoz. E mon realize ki nou soke pour en pti peryod letan, apre nou kontinyen konmsi nanryen pa'n sanze. Sa i premye keksoz mon ti le dir. Dezyenm keksoz, statistik dan lemonn antye i montre ki 35%, madanm, ler zot in ariv adilt, zot in ganny abize seksyelman. 35% nou popilasyon in ganny abize seksyelman. OK? E en lot 15% zonm in ganny abize seksyelman. Si ou regard sa an total, dan nou popilasyon, omwen 50% nou in ganny abize seksyelman. Sesel? Sesel e dan lemonn an zeneral. OK? En sif ki nou bezwen gard an tet. sa bann dimoun ki'n ganny abize seksyelman, i revizit menm keksoz ki'n arive avek zot, en bon pe zot i fer sa, i refer li ek en lot dimoun. Nou pou bezwen anmenn en lapros konpletman diferan pour nou kapab sirmont sa problenm. Akoz si nou pe kontinyelman war menm problenm, se akoz nou pa pe war en solisyon pour li. OK? So, ler sa case ML ti ariv kot nou, mon'n soke pour mwan war sa ki pe arive Sesel. Bann keksoz ki'n pase dan sa case, mon ti krwar i pa pe pase Sesel. Mon krwar ki mon'n reste en pe naif pour mwan krwar ki internet avek bann rezo sosyal pa osi afekte nou parey nou krwar i afekte nou. Napa kontrol, i dekontrole. OK? Konpletman dekontrole. Seselwa i pas en bon pe son letan get bann film blue. E zot refer sa bann keksoz ki zot vwar. E zot perdi zot sans moralite. E zot angaz zot dan bann keksoz ki la ou ek mwan nou pe koze dan en fason amikal, me nou pa pe get deryer serten keksoz ki dimoun i fer, akoz zot fer li. E mon krwar in ler nou, konman en nasyon, nou bezwen esey regarde akoz sa bann keksoz pe arive. Nou war li sokan parey mon'n dir ou, me selman nou pa analize akoz i arive an premye plas. Be, Souley, swivan sa lensidan, Prezidan Danny Faure ti reazir toudswit avek dabor en high level committee, e apre ti annan en Child Law Reform Committee ki ou ti osi lo la. Ou kapab eksplik nou en pti pe kwa ki ti vreman zot manda, ki ti zot louvraz, ki distans zot ete ozordi? Anfet, Prezidan Faure, ansyen Prezidan Faure ti pran sa desizyon an Avril lannen pase. I deza preske en an depi ler sa case in arive, ti pas an kour. E mon krwar Prezidan Faure ti realiz lenportans sa case e ki mannyer sa case ti'n boulvers nasyon an antye. Sa komite ti ganny head par li menm, ki ti vreman enportan pour nou, akoz i ti pran sa responsabilite konman sef pei pour li get dan sa problenm. I ti anmenn bann diferan minis responsab pour sa problenm, e i ti anmenn osi Compol avek Prokirer Zeneral, e osi bann lezot dimoun ki travay avek bann zanfan, anbasader pour zanfan, e lezot dimoun ki travay pour NCC. E nou ti rankontre, Prezidan ti dir i le rankontre nou tou le mwan, tou le 6 semenn, pour vwar ki nou pe fer dan nou diferan departman, dan nou diferan lorganizasyon, pour nou sanz sa fleo ki pe arive Sesel. Apre sa, nou ti war ki enportan ki lalwa i ganny revize, akoz serten provizyon dan lalwa ti defayan oubyen ti annan en mankman pour adres sa problenm lo nivo internet, lo nivo bann zafer ki, ler lalwa ti'n ganny kree, pa ti egziste. E pour sa rezon, Prezidan Faure ti apwent en lot sou-komite, sa Child Law Reform Committee, pour, parey ou'n eksplike ler progranm ti komanse, reviz e reform lalwa. E lo sa komite, i annan mwan konman chair, i annan Prokirer Zeneral, i annan Msye Ted Barbe, Depite Komisyoner, i annan PS Linda Bellany William, i annan Anbasader pour Zanfan, Dokter Athanasius, i annan Madanm Katrina Monti ki travay pour ledikasyon. E nou zwenn ase souvan. Oparavan nou ti pe meet tou le 2 semenn fizikman, me parey ou konnen, in ariv COVID e in vin pli difisil pour nou. Me sa ki nou'n fer osi, nou annan en komite teknik, sa i bann reserser ki bann zenn ki travay kot zidisyer, ki fer bokou resers dan lalwa, zot in fer bann konparezon avek diferan pei pour get sa bann provizyon ki pou pli apropriye pour nou. E nou'n drafte lalwa, en nouvo lalwa lo labi seksyel. E se sa lalwa ki nou pe rafinen pour nou anmenn devan nouvo Prezidan, Msye Ramkalawan. Sa ve dir, si mon pe ganny ou kler la, lo sa Child Law Reform Committee, zot revwar lalwa ki ti deza la, ki annan proteksyon labi seksyel kont zanfan. Me pandan letan ki sa lalwa ti ekri, dizon, ti napa, par egzanp, si en dimoun pe harass ou par internet, oubyen pe poste portre par internet. So, sa ve dir si en abizer i ti'n fer sa bout la, menm si nou konnen i mal, i pa ti merit fer, me i pa kouver anba lalwa, so i pa pou ganny kondannen anba sa enn akt. Ti annan plizyer defayans, lalwa pour labi seksyel i dan Kod Penal. E Kod Penal Sesel i depi bann lannen 1950. I annan bann revizyon, oke, dan lannen 80, ti annan de trwa revizyon. Me apre sa, pa'n annan vreman en gran revizyon. Sa bann zafer cyberbullying, harassment, pa egziste dan nou lalwa. E se pourkwa ki nou pe anmenn sa bann nouvo provizyon, bann zafer grooming, sexting, anvoy portre tourni marmay, i bann keksoz ki pa egziste dan nou lalwa. E i difisil pour anmenn en prosekisyon kont en dimoun si ou napa sa provizyon penal. E se sa ki nou nouvo lalwa, ki la in ariv 50 paz, i pou nepli dan Penal Code, nou pe propoze fer en lalwa apar, parey lalwa drog ki en lalwa apar, nou pou fer en lalwa pour labi. Me les mwan dir, premyerman, mon pa fer lalwa, nou pe propoze. I pou bezwen al kot Prezidan Faure pour al dan son cabinet. Apre sa, parey ou konnen, i al Lasanble Nasyonal, zot ki pran dernyen desizyon lo ki lalwa pou anmennen. Sa ki nou pe fer, en pti pe parey menm legzersis ki mon ti fer pour Kod Sivil. Nou revwar, nou revize, nou propoze. Apre nou met ek zot, zot ki pran desizyon. Be sa ti zis enn bann ka ki ti ariv devan lalwa, si oule, Madanm Twomey. Ki kantite petet ou krwar, oubyen dapre ou leksperyans, i egziste labi seksyel zanfan? Konmsi lekel bann ki pe komet, eski mon vwazen, konmsi koze nanryen fer dan bor semen, oubyen i dan sa lakour, i dan sa kominote, ki mannyer ou dekrir tou sa la? Ou konnen, ler ou koz avek dimoun, ou koz lo rape. Sa ki tou dimoun i konnen. En dimoun i ganny vyole, en dimoun i ganny rape, tou dimoun i mazin en etranze ki ou pa konnen ki pe fer sa akt. Me selman, tou statistik i montre ki vyol en dimoun, abiz en dimoun, i ariv dan lakour. Oke? Se ou papa, se ou frer, oubyen ou demi frer, oubyen boyfriend ou ser, ou granpapa, ou tonton, ou vwazen, ou drayver, i dimoun ki ou konnen. Tou bann case ki pase ankour, preske tou bann case ki pase ankour, i tre, tre rar ki en dimoun ki ou pa konnen ki vyol ou. E mon krwar i pou demann en serten ledikasyon pour tou bann paran Sesel, pour edik paran Sesel kot sa danze i ete, pour zot konpran ki danze i dan zot fwaye, i dan zot lakour. Sa landrwa ki sa zanfan i dwatet santi li pli proteze, oke, i sa landrwa kot sa labi pou arive. E mon krwar sa ki keksoz pli atristan ki nou dwatet konsyan. I pli difisil pour nou aksepte sa, me nou bezwen aksepte li. Enn pli gran konsern ki mon annan pandan sa peryod ki nou'n ganny konfinen kot nou anba COVID, se ki pe arive ek sa bann zanfan. I troublan pour mwan, pour mwan mazinen ki annan en pti fi oubyen en pti garson par la dan lakour ki pa kapab al dir ek son teacher akoz zot pa pe al lekol pour le moman, oubyen i pa pe kapab sorti pour al koz ek en zanmi oubyen en vwazen pour dir sa ki pe arive ek li. Sa en gran konsern pour mwan. I trakasan. Savedir, Madanm Twomey, en zanfan nenport ki laz, ki 2 an, ki 3 an, li menm i konnen kan i pe ganny abize, kan, konmdir koze, i en aksyon normal ki pe pase. En zanfan 2 an, 3 an, nou kapab dir menm laz plis, akoz laservel en zanfan i kontinyelman devlope ziska ler i annan 18 an. Oke? Barbara, pa ou avek mwan ki'n deside ki 18 an i en laz disernman, ki ler ou'n ariv 18 an, ou'n vin en adilt. Oke? Sa laz in ganny swazir akoz syantifikman in demontre ki ler ou annan 18 an ki ou kapab responsab, akoz devlopman imen i plizoumwen fini ler ou'n ariv sa laz. Savedir tou dimoun an vwa sa devlopman. ok? I pa ankor devlope, i pa ankor vin en adilt. Si ou pe fer en keksoz anver sa dimoun ki pa ankor vin en adilt, i pou afekte li mantalman, fizikman, pour larestan son lavi. En pti piti, i pa pe konpran ki pe arive avek li, me selman, menm i pa pe konpran ki pe arive avek li, en pti piti 2 an, i pou annan serten reaksyon e avek serten reperkisyon ki pou trouble li pandan tou son lavi. Bann letid ki'n ganny fer, i montre ki bann serten santiman ki ou gannyen ler sa bann lakt seksyel i ganny fer anver ou an ba zaz, i afekte ou dan en fason ki trazik, ki tromatiz ou, ki bles ou, e ki son rezilta i ki zanmen ou kapab konport ou parey en dimoun normal apre. I reste avek ou. Me ki ou annan pour dir lo sa zafer konsantman? I annan, zot dir laz konsantman pour fer seks i 15 an, 15 an, 16 an. Selman parey nou dir laz mazer i 18 an. Ki, ben, kontradiksyon sa? I en kontradiksyon e i pou en keksoz ki nou bann lezislater pou bezwen deal avek. All right? Sa ki sa komite pe propoze, se ki nou fer en gradasyon lo kilpabilite dimoun ki angaze ek seks depann lo laz. Si de manrmay 12 an pe fer bann akt ansanm, i diferan ki si, parey sa case ki'n fek arive an kour, en dimoun 20 an pe fer seks ek en dimoun 12 an. Se sa ki nou priyorite, pour nou degaz sa diferans pour dimoun konpran. OK? En gran nwanr 40 an ki pe abiz en piti 15 an, OK? Pour mwan, i en labi, akoz en piti 15 an pa dwatet pe ganny fer seks avek en dimoun 30 an, i pa fer sans pour mwan. OK? I pa dwatet fer sans pour nou tou. E fodre dimoun i sey konpran sa. I pou bezwen ledikasyon pour nou tou, pour nou konpran. Ler ou koz ek zanfan, zot premye konsern, ki laz mon kapab fer seks? I pa en laz, parey dokter i donn pilil pour en tel maladi, ki ou konmans en keksoz en serten laz. Pa koumsa ki marse. All right? Ler ou'n matir, ler ou'n vreman vin en adilt, ou kapab ou swazir fer ou seks dan en fason prive, dan en fason dignite, OK? E ki pa, i fer parti ou lavi fizik. Mon napa problenm avek sa. Me selman pour mwan, i pou toultan reste ekeran, i pou toultan en krim ki en manrmay ki napa 18 an pe fer seks ek en adilt. Pour mwan, i vin difisil pour mwan aksepte sa. Sa i mon lopinyon personnel, i posib i annan serten dimoun pa dakor avek mwan. All right? E i pa en zafer relizye sa. I pa en zafer moral. OK? I en fason pour nou dir ki ou pa kapab, i zis en defans, ou pa kapab fer seks ek en manrmay ki pa konpran tou bann atribi ki ale avek sa lakt seksyel. Lakt seksyel i en keksoz pozitif, i en keksoz byen, OK? Me pa pour en zanfan. Pa pour en zanfan. Petet en lot keksoz ki si oule fatig en pti pe bokou Seselwa, well, bann dimoun ki konsernen, mon kapab dir, i lafason ki ou vwar sa bann abizer, zot ganny defann an kour. Mon pa dir zot pa merit ganny defann, me selman, konmsi annan ou demann kestyon, konmsi menm sa avoka, son moral, i pa dir li pour dir, konmsi sa ki sa dimoun, sa aksyon ki'n fer, i imoral. Ki mannyer ou kapab defann li, konmsi koze nen pour nen? OK, tou dimoun ki ganny sarze, i annan drwa pour en defans. Konman en avoka, mwan, ler mon ti en avoka, mon'n defann dimoun ki'n vyol en fiy. Mon'n fer plizyer case. E mon regard li koumsa. Ler in ariv an kour, i senpleman en case ki pe pase an kour. Mon napa okenn difikilte avek en defans asarnen ki en avoka i pran. Mon difikilte se move konportman avoka dan fason ki pe kestyonn en zanfan oubyen en temwen vilnerab. OK? Dan lemonn antye, i annan bann pratik ki'n ganny adopte ki defann, par egzanp, servi de trwa mo inapropriye avek en zanfan ler ou pe kestyonn li, oubyen pran sa zanfan pandan 2, 3 zour, met li dan en witness stand e kraz li avek kestyon ziska ler i nepli kapab tenir e i dir ou, non, non, pa'n arive, mon sorry, mon'n fer en mistake. Alright? E in arive an kour Sesel sa. Alright? I annan serten prosedir ki nou'n met an plas pour defann sa arive. Par egzanp, nou lalwa i permet nou pran levidans sa zanfan par video. Sa zanfan i dan en lot lasanm, i pa bezwen avek son akizer dan menm lasal. I deza aktyel. Sa i deza aktyel. Me i ganny pratike. I ganny pratike, OK. Depi mon la, e menm avan mon ti la, sa sistenm ti an plas. Me i annan serten keksoz ki nou pe propoze an plis ki sa. I annan bann identification parade, par egzanp, parey ou konnen, lalwa pa ankor sanze, si ou pe al pik lo sa dimoun ki'n fer sa avek ou, ou bezwen al tous li. Dan tou lezot drwa, lo bann televizyon, bann senn ki pase dan lezot pei, ou pe regard sa par en two-way mirror. OK? Ou pa pe ale met ou dan menm lasal avek sa dimoun ki'n vyol ou. OK? Nou pe propoz sa. Nou pe osi propoze ki sa zanfan ki sa lakt in ariv avek li, oubyen sa dimoun vilnerab, OK? I donn en statement. En statement, se tou. E sa statement, i son levidans an kour. Sa avoka i kapab kestyonn lo sa statement. Me ou pa kapab fer li al kot gard, rakont ek gard sa ki'n ariv li. Premyerman, i al kot son paran oubyen son teacher. Apre i al kot gard. Apre i al kot dokter. Apre i al kot sa prosekiter. Apre i vin dir ziz. Apre sa lot avoka i kestyonn li. Apre sa lot avoka lot kote i kestyonn li. I tromatizan. En zanfan pa reponn kestyon parey ki en adilt. Tou bann resers ki'n ganny fer, depann lo laz en zanfan, i dir ou son latansyon, son attention span, parey nou dir, i pe kekfwa 20, 30 minit. Apre ou bezwen donn li en break. Se pourkwa ou al lekol, ler nou fer leson lekol, nou donn 40 minit pour en period, apre ou move pour en lot size. Akoz manrmay son latansyon in fini ale apre 40 minit. E menm 40 minit i tro. So, i annan bann serten prosedir koumsa ki nou le met an plas. Be, dan ou leksperyans, kwa ki fer, ki anpes bann zanfan vin devan zot menm pour rakont, petet si in ariv en lensidan kot in ganny abize seksyelman, kwa ki fer zot annan sa lafreyer pour vin devan? Eski petet reaksyon fanmir, reaksyon kominote, ki bann sentonm konmsi ki enpakte lo la? Mon krwar dan kestyon ki ou'n demande, ou menm ou'n aksepte ki i annan en lenpak, i annan en stigma ki atase avek, ou pou al lekol, manrmay pou sikann ou, kot ou pou pase kot laboutik, dimoun pou sikann ou. I toultan sa viktim ki ganny enpakte, bokou plis ki sa lakize. E sa nou'n toultan war dan sosyete. I sa fiy, ler i pe al lekol, dan son travay, i marke pour lavi, tou dimoun pe pwent ledwa lo li, pe montre li. Ou war? E mon krwar sa i fer ki bokou nou, nou pa le vin devan ler nou ganny abize. I akoz sa. Nou pa le vin devan akoz nou pa le dan latansyon piblik, nou pa le lo televizyon. Premye keksoz ki dimoun ti pe demande ler sa case ML ti pase, lekel sa bann dimoun? Lekel sa bann dimoun? Ler mon dir ou lekel non sa bann dimoun, ou pou otomatikman idantifye son viktim ki ti arive dan sa ka. OK, ki ti arive dan sa ka, e en fanmir ti war zot dan en fason, pour mwan, pa dignifye vreman, OK? E zot ankor pe soufer. Nou kiryozite Seselwa, pour mwan, mon krwar i depas tou pei. Fodre nou konnen lekel, kan, kwa, kot in arive. OK? Nou pa le aksepte ki pa tou keksoz, pa tou detay ki fodre nou konnen. Sa bann detay i enpakte lavi dimoun. Konmsi par egzanp, ou pou nonm sa abizer, i pa zis son non ki pou ganny degrade, me son fanmir, tou son bann dimoun otour li, e menm sa dimoun ki... Ek son viktim. Menm son viktim. Ek son viktim, yeah. Se pourkwa dan tou pei lemonn, prezan sa bann protokol ki an plas. OK? Be dan ka kot sa, mon krwar, omwen 70 fi, byen, e bon pe zot ti ganny abize. Tou, bon pe zot in reste trankil, mon mazinen zis enn ki'n vin devan. Plis ki enn. Plis ki enn. Ti annan kat ou senk. Enn in vin devan apre kat ou senk. osi in vin devan. En dimoun tre brav, mon tir mon sapo pour li, mon remersye li, akoz si pa ti li, kekfwa sa bann keksoz ti pe kontinyen. E se sa ki mon pe esey ankouraz bann fanm, bann zanfan. E mon ankouraz nou kominote an zeneral pour nou siport sa bann dimoun ki annan sa kouraz pour vin devan, pour eksplik zot, pour eksplike ki'n arive avek zot. Mon espere ki ler zot in fer sa pa pozitif, ki sa i annan reperkisyon dan kominote, ki nou aprann sa keksoz sa dimoun in pas ladan, ki mannyer in afekte li, pour nou pa refer li ankor. OK, se sa mon lespwar. Mon pou pran de trwa text. Mon annan dimoun ki dir, bonzour Barbara e Madanm Twomey. Nou zanfan i bezwen sa bon lankadreman ki konmans ek paran dan lakour, apre ansenyan kot lekol, apre lasosyete pran zot responsabilite e osi zot drwa. E annan dimoun i dir, mon demann ou si i normal, lefet ki nou pe koz abi zanfan la, pour en paran soutir son fiy 14 an pour menaz dan lakaz, i annan lalwa pour sa, akoz i pe deza arive sa. Yeah. Sa premye text, wi, mon krwar i nou responsabilite. I pa zis responsabilite, nou kontan dir zet sa, i nou responsabilite tou dimoun. I nou responsabilite personnel pour nou regard nou fanmir, nou vwazen akote nou. E pour nou vin devan, al raporte si nou war en keksoz ki pe pase ki nou konnen i pa byen. OK? Sa dezyenm text, i pa premye fwa ki sa in vin latansyon bann dimoun responsab, ki i annan en mers Seselwa ki paran i soutir zot zanfan avek adilt fer seks dan lakaz, menaz dan lakaz, anba leskiz ki sa dimoun ki avek pe anmenn komisyon kot lakour, oubyen pe pey bil pour lakaz, oubyen i en dimoun ki ris, oubyen ki annan en bon plas, alor nou krwar ki nou zanfan i OK avek sa dimoun. Sa i en mank ledikasyon. I en mank ledikasyon, me anba nouvo lalwa ki nou pe propoze, sa paran i pou responsab kriminelman. Savedir, i pou kapab mont prizon li osi, si i pe permet sa kalite keksoz pase dan son lakaz. Se enn bann provizyon ki nou pe met ladan, dan sa lalwa. OK. Savedir lalwa pou vin pli sever. Apre, i annan en lot ki dir, mon ti a kontan konnen si en zanfan 16 an i ansent, eski sa i otomatikman pa vin en labi, pa vin en case regardless si paran ankor pe fer okenn case, pa pe fer okenn case. An plis, sa zonm pa ni pe okip baba, mon krwar ou'n eksplike la. Wi. Sa enn. OK, e vwala, sa i enn de bann text ki nou'n gannyen bomaten. Petet, Madanm Twomey, ki mannyer ou krwar en paran oubyen en dimoun ki pe viv akote en zanfan, i merit pe siperviz son zanfan, konmsi, eski par sa bann lensidan ki'n arive, nou merit, konmsi koze, pa trust papa, pa trust personn, ou konnen, santi ou pe vreman insecure, pe toultan apre ou zanfan, ou konnen, akoz you never know ki arive, ki pase dan lespri imen. Ki mannyer ou krwar petet nou merit sanz nou konportman, paran petet vin pli en pti pe avangard avek nou zanfan? Ou konnen, Barbara, dan nou lekor, nou tou, nou annan sa ki mon apel en konpa, en konpa moral, ki dir nou kwa ki byen, kwa ki mal. OK? Ou pa bezwen relizye pour annan sa konpa. Ou pa bezwen en avoka pour konn lalwa pour annan sa konpa. Nou tou nou annan sa. Nou annan en lensten ki dir nou kwa ki mal, kwa ki byen. E sa i disteng nou avek zannimo. OK? Nou viv an kominote. Pour mwan, sa i ase pour konmans en demars ledikasyon Sesel. Pour bann dimoun ki kekfwa pe rezet sa konpa, ki pe al ayer, ki deklanse net dan zot fason viv. Alright? Pour rekonnet ki pour viv en lavi fanmir, ou bezwen annan en lespri net ki dir ou kwa ki byen, ki kwa ki mal. Si ou annan konpletman trust dan ou partner, i pa en problenm. OK? Ou annan en fanmir ek ou partner, ou partner, parey avek ou, i vizilan pour proteksyon son zanfan. Alright? Nou problenm Sesel, se ki nou viv dan bann fanmir, parey nou apel sa an Angle, extended family. nou problenm sosyal, i war ki annan bokou dimoun enn lo lot dan en lakaz. E boyfriend i vin reste la, stepfather i vin reste la, boper i la, e i annan bann enteraksyon ki pa normal. I annan bann dimoun ki dormi enn lo lot lo lili. I annan bann case ki'n pas devan mwan ki en boyfriend pe dormi avek en ser ek pti ser dan menm lili. OK? I bann konportman koumsa ki nou dwatet konsernen avek. Pa kree bann loportinite pour zanfan ganny abize. Konsyan toultan ki ou zanfan i parey en pwa pour serten dimoun. OK? E i pa zis dan ou lakaz. Dan bann klib, tou kalite klib. OK? E ou ti a krwar ki keksoz i a sanze. 20 an pase, ti napa otan legliz Sesel. La, i annan telman legliz, telman legliz born again. You know, mwan, dernyen fwa mon ti konte 62 legliz. OK? Me labi pe kontinyen Sesel. I pa akoz i annan larelizyon ki nou ti krwar keksoz pou sanze. Napa nanryen ki pe sanze, i pe vin pir. Savedir, nou rezonnman, repons i pa la. Repons i pa dan sa bann keksoz ki nou pe fer, ki nou pe fer krwar nou pe fer. Si nou pa get dan nou menm pour war kwa ki dwatet sanze endividyelman kot nou. Efreyan tousala, en? Wi. Pli boner ou'n nonm internet. Eski bann provizyon lalwa ki zot pe mazinen fer dan sa reform, eski i osi kouver bokou lo kote internet? Wi, wi. Nou pou annan serten difikilte, parey ou konnen, i annan krim ki arive ek zanfan ki sa dimoun pa Sesel, me i pe fer li atraver internet. OK? E nou pe regard en pti pe a leksteryer ki mannyer nou pou mannevre pour nou fer sir ki sa labi, at the end of the day, sa dimoun i ganny pourswiv, menm sa dimoun pa reste Sesel. I annan sa. Me osi, i annan bann krim ki pe arive par dimoun Sesel atraver internet. OK? Mon eksplik ou en pti pe zafer sexting, anvoy bann text seksyel bann zenn zanfan, anvoy portre touni bann zenn zanfan, ou pe konmans sa ki nou apel en grooming pour prepar sa zanfan. Parey ti arive dan sa case ML, tre parey. Premyerman, ou dir ek en fiy, anvoy mon portre, akoz mon bezwen ou mezir pour modeling agency. Apre mezir, ou dir mwan anvoy mwan en portre touni pour mwan ganny byen ou mezir, e sa bann pov zanfan, zot krwar menm ladan, zot anvoy portre. Apre, ou ganny menase, si ou pa dormi avek mwan, si ou pa fer seks ek mwan, mon pou met lo internet, tou dimoun pou war ou. I bann eleman koumsa. Oubyen, zot fer seks ek en marmay ki mal, premyerman. Apre, dezyenmman, ou dir sa zanfan, si ou pa kontinyen fer seks ek mwan, mon pou met sa bann portre ki mon'n tire lo internet pour tou dimoun war. Ki nou'n war arive Sesel. E i pe kontinyen arive. Pa krwar ki sa case ML i en case izole. I annan case ki pe pase ankour la, konsernan plizyer dimoun ki'n abiz plizyer dimoun. I pe kontinyen. Case ML pa'n arete sa ki pe arive Sesel. I pe kontinyelman arive. Fodre nou konsyan. Kote nou zanfan i ete? Ki pe gete lo sa pti mobile phone ki nou'n fer li kado ler i ti annan zis 12 an? Ki pe gete lo la? OK? Nou bezwen, nou menm, pran responsabilite pour nou zanfan. E letan nou pe koz labi, labi seksyel, nou toultan asosye li avek bann madanm. Eski Sesel i annan osi bann zenn garson ki pe ganny abize seksyelman? Wi, definitivman. Mon prop leksperyans personnel, i annan granpapa ki'n abiz pti garson 2 an, 3 an, ki'n pas devan mwan ankour, mon bann frer ziz, ser ziz, osi bann mazistra, in war sa kalite case. I pli komen pour bann fiy ganny abize, me selman bann garson osi ganny abize. I annan case vreman tris kot en zanfan in ganny abize dan kaso par en adilt, OK? I annan plizyer sirkonstans kot keksoz i arive ki ou pa pe krwar pe arive, alright? I telman, bann ensidan telman deklanse, telman or de lordiner, me ki'n vin pli ou mwen ordiner Sesel. Se sa mon repinyans. Bann keksoz ki mon'n vwar, ki afekte mwan personnelman konman en ziz. Mwan, in afekte mwan konman en ziz, prezan mazinen ki mannyer i afekte sa bann dimoun zot menm, ki sa labi in arive avek zot. OK? So, no wonder ou pa ti pou le fer ankor en 5 an, en? Me mon kontinyen dan mon louvraz konman ziz dan Lakourdapel, e mon espere ki nou kontinyen fer nou louvraz. Nou pa kapab abandonnen. Bann zanfan in met zot konfyans dan nou. Mon pa kapab dir ek sa zanfan, mon pe abandonn li la. OK, nou tou nou annan louvraz pour nou fer. I pa gou fer sa louvraz. I annan plizyer madanm avan mwan ki pe fer sa louvraz. Mon tir mon sapo, sa bann dimoun pe fer sa louvraz depi lontan. Madanm Ruby Padiwala, Madanm Athanasius, Madanm Melanie, i annan plizyer sa bann madanm. Zot la depi toultan, zot pe lite dan sa dimansyon pour sey fer en sanzman. Me mon krwar zot konnen, parey avek mwan, ki zis nou, nou pa kapab fer sa louvraz. Fodre tou sitwayen Sesel i sey fer sa louvraz, nou kapab sofgard nou zanfan. Lo kote santans, zot, savedir letan sa reform lo labi proteksyon seksyel zanfan, savedir bann santans pou vin en pti pe pli for, oubyen ankor i pou depan lo diskresyon bann ziz pou met santans? En keksoz ki nou anvi fer, se ler lalwa lo sexual offences ti ganny amande, zot ti tir santans lavi pour met 15 an, OK? E nou le sanz sa. Pour mwan, en vyol en dimoun, ou pe touy li, ou pe touy en dimoun. E i dwatet annan menm pinisyon. OK? Ou bezwen balans keksoz. Si en robbery with violence, ou kapab al lavi prizon. Pour mwan, ou pe vyol en dimoun, ou pe kraz li pour leternite. I bezwen annan menm dimansyon. En lot keksoz ki sa nou pa kapab sanze, be dan lalwa Sesel. Dan lezot pei dimonn, serten pei common law, ler en santans i ganny pase ki Prokirer Zeneral i war pa ase serye, i kapab fer apel, demann lev sa santans pli o. Zot pa kapab fer sa Sesel. Selman ler bann lakize i vin devan nou dan Lakourdapel e nou donn zot en warning, akoz bann ziz Lakourdapel i annan li pouvwar ki ler en dimoun i fer apel kot li, i dir mon santans i tro sever, in ariv nou dan plizyer ka, en dimoun i ganny santans 5 an pour en vyol oubyen 7 an, i vin kot nou, nou donn li en pti warning. Nou dir li, ou le kontinyen menm ek ou apel? Nou pe fer ou konnen ki si nou war ou konviksyon ti korek, nou kapab fer monte ou santans. E i annan plizyer ka kot nou'n fer monte santans. Alright? Mon ankouraz dimoun pour koz lo santans. Alright? I en keksoz ki nou bezwen annan bokou deba lo la. Selman, zot bezwen osi konpran ki annan serten keksoz ki nou fer, nou fer li pour bann rezon legal. OK? Si en dimoun i pled koupab, nou bezwen donn li en serten kredi pour lefe ki in pled koupab. Akoz ler in pled koupab, i pa'n fer sa pov malere zanfan tromatize vin eksplike sa ki'n arive. Alright? Nou bezwen donn li en kredi pour sa. E se pourkwa enn ler santans li desann akoz sa. Nou balanse. En dimoun ki'n fer en zanfan pas 3 zour ankour, ki'n fer ziz ekout senk, sis temwen, alright? I pa dan menm nivo ki en dimoun ki'n vin, in pled koupab, in aksepte son fot. Alright? Ou bezwen donn li en serten kredi pour sa. E dimoun fodre konpran sa. Nou balans serten keksoz. Apre, i annan bann lezot fe. Si en dimoun in fer li plis ki en fwa, otomatikman son santans pou tre, tre sever. Me selman, mon dakor avek ou ki santans pa ase sever. Alright? E osi, napa ase konsistans lo bann santans ki ziz i pase. Serten ziz i donn mwens santans ki lezot. Alright? E i dwatet annan en pti pe sa direksyon, parey nou ti fer pour lalwa drog, kot nou donn en lendikasyon pour serten kantite drog, konbyen ou pou ekspekte dan en santans si ou pled koupab. Koumsa sa dimoun i a konnen. Alright? E koumsa tou ziz i a swiv apepre sa direksyon. En lot konsern, Madanm Tommy, petet mon mazinen lo ledikasyon, en? Mon krwar mon pran en legzanp resaman, kot in annan en kominike lapres vize ver labi lo en miner, kot menm dan sa kominike i dir pour dir sa miner ti menm demann sa dimoun pour annan relasyon seksyel avek li. Eski, konmsi koze dan ou konesans, ou moralite, bann kominike koumsa i merit ganny lir, byen ganny pase? Medya, i pa zwe lo moral sa bann dimoun plis? Medya i annan responsabilite li osi. OK? En zanfan pa kapab konsanti. Nou kapab servi sa mo konsantman, i pa fer okenn sans. En manrmay 12 an pa kapab konsanti. OK? Ou pa kapab dir en manrmay ki annan 12 an in envit en adilt vin fer seks ek li. Ler ou pe ekrir sa fraz, ou pa war pour dir i mal sa fraz? Ou pa demann ou lekor en kestyon, ou napa en pti ser 12 an, ou napa en pti frer 12 an? I fer ou sans ou pe ekrir sa? Si en pti fiy 12 an i met en pti short epi envit en adilt vin fer seks, sa adilt dwatet fer? Sa adilt i dwatet al kot son paran, dir ek son paran, kontrol ou fiy, aprann li de trwa keksoz. E ou konman sa adilt, ou dir ek sa pti fiy, ale al zwe ek ou poupet. Pankor ler pour ou fer seks. Ou pa, okontrer, abiz sa fiy. OK? Ou responsabilite, ou konman en adilt, i diferan avek responsabilite en pti fiy 12 an. Pour mwan, i net, i kler. Ki difikilte ki annan ladan sa? Ki difikilte ki annan pour dimoun realiz ladiferans? Madanm Toumimon, en lot dimoun i dir mwan koumsa, demann ou si ou kapab eksplike vitman ki diferans ant abize ek rape. OK. Dan nouvo lalwa, nou pe retourn sa mo rape dan nou lalwa avek sexual assault. I ariv bokou, mon krwar, menm sa kestyon i montre ou, i anmenn bokou konfizyon. Rape i annan toultan en penetrasyon. OK? Savedir bezwen en penetrasyon, nou apel sa en body orifice. Savedir en bout ou lekor, ou labous, ou parti prive, ki sa dimoun in penetre avek son parti prive. Ler sa i arive, i en rape. Sexual assault, i lezot kalite labi ki arive si napa penetrasyon. I osi serye, me i mwen serye. Ou'n koz bokou lo konportman bann adilt, me i osi annan konportman ki mon pou dir, dan en serten fason, mon krwar nou bann madanm Sesel nou'n les sa ale, petet lalwa osi i pa'n kouver, ou pase dan semen, si ou'n met ou short, si ou'n met ou konsa, si ou'n met ou rob, ps, ps, ps. Konmsi sa bann, mon kapab dir, konmsi sa mank respe depi la, kot nou, nou'n les sa bann zennom krwar pour dir normal pour harass nenport dimoun. Ki ou panse lo la? Eski tousala i pa merit bann ledikasyon pour edik en msye ki mannyer pour respe madanm? Si in abiy dan son fason, sa i li, akoz ou bezwen harass li? OK. Barbara, dan lalwa ki nou pe propoze, catcalling, soufle ek dimoun, i vin en lofans. Tousala i antre ladan. Tousala i vin en lofans. Mersi bokou. OK? I vin en lofans. Mon kapab abiy mwan dan nenport fason, i pa vedir ki ou kapab harass mwan, abiz mwan. OK? Eski i annan fiy ki soufle ek zonm? Ki zot problenm zonm? Si zot, mon'n deza dan loto e mon'n war dimoun responsab ralanti zot loto pour soufle ek en fiy. OK? Kwa ki fer zot krwar ki ler ou pe soufle ek en dimoun, i pe anmenn en serten, mon pa konnen kwa mwan, i pe donn ou kwa dan lasosyete, ler ou pe soufle ek en fiy? Ou pe ganny sa, ou pe ganny en relasyon ek sa fiy? Kwa ki fer ou fer sa? Se en mantalite ki ou pa kapab sanze ou menm ou, apre ledikasyon, be byen, nou ava penaliz ou prezan. Ler nou fine ou, nou donn ou en fine, ou a konpran. Ler ou mont en kou prizon, ou ava konpran pour dir sa konportman i nepli konvenab. E tou bann madanm, bann zonm ki annan pti garson kot zot, aprann zot sa leson. Edik zot. Dir zot pa en konportman normal ki ou annan avek seks opoze. OK? Sey aprann respe en pti pe dan nou lakour. Respekte kanmarad. Ou ti a kontan ou ser pe pas ladan? Ou ti a kontan ou frer pe pas ladan? Zis met zot dan soulye sa dimoun. Sey annan en pti pe konprenezon. Se sa konpa moral ki mon pe sey dir zot, sey regarde. Eski korek sa? OK, mon annan en dimoun ki dir lofans i lofans, pa akoz in pled koupab ki bezwen son santans i redwir. E i annan en dimoun ki demann ou si ou dakor ki prizon i lo Mahé oubyen lo Zil Elwanye. E i annan en lot dimoun ki li in donn son lopinyon, i dir i sa sitiasyon parey ou'n dir kot i annan plizyer dimoun ki reste dan en lakaz, manman, papa, ser, frer, i petet akoz sitiasyon ki nou ete sosyal, alors petet sa i enn bann rezon kot i annan bokou extended families ki sa bann problenm i egziste. So savedir tousala i merit tonm, konmsi koze vin ansanm, en sel komite pour vwar ki mannyer nou, i bann keksoz ki nou'n konsidere. E Barbara, nou pe propoze ki ler nou'n fini nou draft, ki nou propoz avek Prezidan Ramkalawan, ki apre sa nou pou al dan bann kominote pour nou ganny en pti pe plis enteraksyon avek piblik. Espere COVID i ava fini byento, ki ava permet nou angaz avek piblik en pe plis. Nou ti pe propoze fer li en pe pli avan, me nou pa'n kapab. Nou le koz avek piblik pour war en pti pe plis ki pe pase dan zot kominote, pour nou edik nou lekor nou osi. Eski ou krwar prizon ti merit lo Zil Elwanye oubyen i OK lo Mahé? Nou'n toultan annan prizon lo bann diferan zil, OK? I pa en keksoz nouvo, i annan son pour avek son kont. Bann fanmir ki annan prizonnyen pou dir ou, nou pa kapab al vizit nou prizonnyen, nou pa kapab vizit nou fanmir. Me pour serten keksoz, parey pe propoze pour reabilit en dimoun ki servi drog, kekfwa i byen, ki byen elwanye avek lezot piblik, pour li ganny en sans pour li kapab reabilit son lekor. E i annan mwens tantasyon ler i lwen avek lezot piblik e lezot dimoun. Bon, Madanm Twomey, mon pou dir ou mersi bokou pour vini. Bonn sans, byensir, avek zot travay ki zot pe fer, tout an swetan ki byento nou ava vwar sa vin lalwa. Mon krwar in plis ki ler, nou'n fatige espere. Me avan nou terminen, en kestyon ki an deor sa zafer labi lo lalwa, lo labi seksyel zanfan. Mon annan en dimoun lo konmansman in dir mon zis demann ou mon lopinyon lo ki ou panse lo deportasyon sa madanm Kenyan. Malerezman, mon pa kapab fer komanter lo la. Ou dwatet konpran mon sitiasyon konman en ziz, mon pa kapab pas komanter lo bann keksoz, bann fe ki arive dan pei. Mon a fer mon komanter si zanmen sa case i vin devan mwan. Mersi bokou, Madanm Twomey. All the best avek ou komite. E nou swete ki nou bann zanfan tre byento ava ganny plis lalwa pour protez zot kont bann abizer. Mersi e bonn zournen. Mersi pour sa loportinite, Barbara.